na imbag arabiyo amin kakabsat. Iti maminsan pay, kaduendak, iti daytoy a panagdebosyon, iti rabi iti Sabado. Aramiden na kadwapo, have thine own way, Lord. Aramiden na kadwapo, kas mayalubog itinakemo. Ta sikat ng ted, ito'y biyag ko. Si urayaki, ti kayat mo. Agraemaki, ti sangwanam. Kasasad ko imatangam, basbasul ko kad ti ugasam, tapno dumaldalus daytoy biyag. Si kalaeng ti umdasapu, amang ted natal na puso, makagasti nasakit ko. Ken mangpunas ti ladingit ko, pagbalinenak kaduwapo, anatulnog nga adipen mo. Espiritum ti itdem kanyak, ketagi kwaem kadaytoy biyag. Adda tayo iti panawen ti Kwaresma. Ketkas ngilinan tayo ti Kwaresma. Kitaan tayo mo't dagiti daduma apaset iti Biblia. Ang mangibaga ti sakripisyo ni Kristo para kada tayo. Ti leksyon tayo kat manipod iti surat kagiti Hebreo, Kapitulo 13, manipod versikulo 10, agingga 16. Kastoy ti mabasa tayo. Awan ti kalintegan dagiti papadi nga agserserbi iti tabernakulo dagiti Hudyo amapan kaliti na idaton iti altaryo. Ipan ti kangatwan na padi dagiti Hudyo ti dara dagiti animal iti kasasantuan adiso tapno idaton na ti dara may pa iti basol dagiti tattao. Nga mapuran ti bangkay dagiti animal iti ruar ti kampo. Dahito iti gapuna anataymat ni Jesus iti ruar ti syudad, tapno gasan na ligiti tattao, kaligiti basbasol da baban iti dara na, nagsayasay iti pimusay. Ngarod, mapantayo kan kwa na iti ruar ti kampo, ket sa gabaen tayo met ti panakaw ibabain na. Taawan ti permanente a syudad tayo dito'y daga. Birbirok kan tayo ti maysa a syudad nga umayto iti masakbayan. Ngarod, masapul a kanayon nga agdaydayaw tayo ti Dios, akas daton tayo kenkwana, babaen ken Jesus. Ti daton ngagtaod iti bibig, no ipakamo tayo,
ti dayag tinagan na. Di yu liwayan ti agaramid iti naimbag, ken ti panagtitinulong yu, tadagitoy ti daton, apakaragsakan iti Dios. Ti Dios, bendisyon na tayo, iti panakaibasa, tinasantuan a kasuratan. Kakabsat, no, basahin tayo ti sibubukkel, surat kay iti Hebreo, makita tayo ditoy, nagiti ado bambanag, may papan iti tradisyon ken kultura, nagiti Hudyo, iti daydi a panawin, ani Jesus ket adda diti daga. Uray sakbay na pay ang nga imay ni Jesus iti daga. Makita tayo ditoy, no kasano iti ritual da iti panagidaton. Nang runa, ti panagidaton ti dayjay nga aldaw ti panakaisalakan uno Day of Atonement. Maminsan lang daytoy ang mapasamak iti uneg ti makatawen. Ket dayjay lang kangatuan na padi ti mabalin a sumrek ijay kasasantuan a lugar wenno Holy of Holies. Dagiti duma a papadi saan ti mabalin ti sumrek sa jay. Tano sumrek da sa jay, mapapatay da adagos. Ti anghel ti Apo isu ti mangpatay kadakwada. Now, kitaan tayo man dayjay na ibasa kada tayo. Ti teksto tayo kunana. Daytoy tigapuna anatay mo't ni Jesus itirwar ti syudad tapno ugasa na dagiti tattao kay ti basbasol babaan iti dara na anagsayasay idi pimusay. Kung natin nagsurat ti Hebreo, no kasano adagiti daton tapno mapakawan ti basol dagiti Israelita ket napapatay da ijarwar ti syudad. Tinagsurat ti Hebreo kunana kasjay met ti panakatay apan nakaidaton ni Jesus. Tapno mapakawan ti basol ti sangkatawan, ti sangalubungan, ken tapno ti tao madaan iti biyagang nanayon. Dayjay biyag nga agnanayon anapukaw idi ang nagbasol dadan ken Eva, ija harden ti Eden, ket maisubli. Kung natin nasan ti kasuratan, kas iti isesirek ti basol baban ti may nga tao, babaen iti may sa tao ni Jesus, imay ti panakaisalakan. Natay ni Jesus. Nagrigat ni Jesus. Tapno may salakan tayo. Ti leksyon ko na. Gapuna, ipaay tayo ti daton. Ipaay tayo ti sakripisyo. Babaan iti dara na nagsayasay iti ipimusay. Ngarod mapan tayo kan kuana tirwar ti kampo. Ket sagabahan tayo mati panakaibabain na. Taawan ti permanente at syudad tayo dito daga. Birbirukan tayo ti may sa syudad nga umay to iti masakbayan. 15 ko na nga rod masapol a kanayon nga agday dayaw tayo ti Dios akas dahaton tayo ken kuana babaan ken Jesus. Anya ti sakripisyo a masapol nga ited tayo. Anya ti sakripisyo met a masapol nga idaton tayo. No ni Jesus ti sakripisyo nga indaton na ket ti biag na. Datayo anya ti mabalin tayo nga daton met. Tinagsurat ti Hebreo kunana ti panagdayaw tayo. Ti panagdayaw tayo. Masapul akanayon nga agdaydayaw tayo ti Dios kas daton tayo kenkuana babaen ken ni Jesus. Ti daton ngagtaod ti bibig no ipakamu tayo ti dayag tinagana. Ti panagdayaw. Ngem kasano nga idaydayaw tayo ni Jesus? Kasano adayawon tayo ti Dios? Kasano nga itanok tayo tinagan ti Dios? Verse 16 ko na. Di yu liwayan tegaramid iti naimbag, ken ti panagtitinulang yu. Taday gitoy ti daton
apakaragsakan ti Dios. Kakabsat, ti Apo saan na asapulen, dagiti mapuuran adaton, ti adada asapulen na, ket dayjay panang tulong tayo kayo ti kasapulan. Ti adada asapulen na, ket dayjay panakaadaan tayo ti concern, kadagiti kaaruba tayo, kadagiti kakabsat tayo. Siputan tayo ko na, di yu liwayan ti gramid tinaimbag ken ti panagtitinulong yu talagit daytoy ti daton apakaragsakan ti Dios. Awan serserbina no mangted tayo uray iti mano a milyon no di tayo met amu atalyawen dagiti agkasapulan nakakabsat tayo. Saan ko ako naen nga saan tayo amangted iti uneg ti iglesia? Saan ko nga ibaga nga saan tayo amangted kadagiti sagot tayo a kwarta wano sa ni kwa tayo iti uneg ti iglesia. Kasapulan dagitoy. Ngem awan serserbina dagitoy adaton tayo no. Ti puso tayo met natangken. No ti pagsasaritaan ng ket dagiti kasapulan. Dagiti may lupit-lupit. Dagiti napapanglaw. Dagiti awanan iti igatang iti agas daman lang piman. Dagiti awanan iti igatang iti pagtaroon da iti naldaw. Dagiti adday iti kalsada. Dagiti agsangsangit agpakpakaasi at rataren ida ti doktor. Ure awan kwartada. Isuda dagiti aramatan ti Apo tapno mabalin tayo ngay paay ti daton ang makayayo ken kuana. Iti daytoy a panawan ti Kwaresma. Saan lang nga kwarta ti idaton tayo ti Dios? Saan lang nga di karkararag tayo ti idaton tayo ti Dios? At adda kadi at ti pagdayo tayo ken kuana. Ti daton tayo ken kuana. Ket ti panang tulong tayo kay ti sino man nga kasapulan. Mabalin isuket karubam. Mabalin isuket paset ti familia. Mabalin isuket pamilya ti trabahadoryo. Mabalin isuket pamilya dagiti kakabsat iti pamati. Idaton tayo. Ti makaparagsak adaton. Babaen, ti panang tulong tayo kadakwada. Daytoy, ti daton tayo, ti daytoy a Kwaresma. Agkararag tayo. Kain paay o Jesus, ti biyag mo para kada kami, kas daton, da kami nga rudmat ita. Da kami anakay gapwanan ti ipapatay mo. Ingkammet ipaay tinaindaklan adaton ken ka. San laeng nga ti karkararag mi, san laeng nga iti panagdaydayaw mi, ito nagti iglesia. San laeng nga babaen iti sanikwami, no di ket tangruna o Apo, ti panang tulong mi kay iti kasapulan, kay iti ulila, kay iti awanan iti pagtaengan, awan iti pagtaroon, awan iti pagpaagas da. Daytoy Apo, awagas tin kinasanto, ti sapsapulam kada kami. Iti daytoy a panahon ti Kwaresma, dawatag nga rod kan ka, iturong na kami, idala na kami, tapno mabalin mi, ngay paikan ka, ti pudpud nung adaton, pagdayaw,
amakay ayo iti sangwana. Ti daytoy arabiyo apo dawatag benisyonam, salwadam, sagidem kanagasam, bantayam, dagiti amin akakadwak iti daytoy arabii a panagdebosyon. Italik ko idaken ka, aywanam ka ida. Para buram ida. Tinagan mo Kristo, daytoy kararag mi. Amen. Amen. Kakabsat, iti daytoy a Kwaresma, dito'y Nax, at darig iti Lenten folders tayo. Kumusta ti panagilin tayo, kan kumusta iti fasting tayo, agraman iti panagayunar, kan agraman dayay panagi daton tayo, kay iti anyaman na save tayo, manipod ti daytoy a panagayunar tayo ti 40 days. Manungal dawen nga tinapalabas, manipod iti Ash Wednesday nga inaramid tayo daytoy. Manuti na isurat yo diti likod, manumutin ti na kabilyo dito'y sobre. Kakabsat, ulitek ngay palagip kada kayo daytoy ti maysa adaton tayo iti Dios si daytoy a Kwaresma. Sa dino ti pakay panan na pakay serbian na dagiti maurorman ni puti daytoy. Mapan iti ministries ti iglesia, mapan kay iti pangtulong tayo met kay iti kakabsat isudang agkasapulan. Kapuna ipalagip ko ti daytoy Kwaresma adda daytoy Lenten folders tayo. Kano nariknaayo ti parabol kan benedisyon ti Dios kada kayo. Iti daytoy rabi kan kalagiti online ministries iti iglesia ti Nax. Mabalin nyo mat nga ited dagiti sagot yo, pagyaman nyo, kalagitoy abang accounts ken GCash accounts ti iglesia. Iti maminsan pay, na imbang arabi tayo, kati Dios, Ama, Anak, kan Espiritu Santo, ipay na ti pamedisyon kada kayo. Amen. Bye-bye.